Bore da pawb a chroeso cynnes iawn i'n gwasanaeth y bore yma. Dim lot newydd i ddeud heddiw. Um, just i atgoffa chi o'r gwasanaeth cysegriad David ar dydd Sadwrn nesa am 2 gloch. Os da chi isio tocynnau ar gyfer y gwasanaeth, cysylltwch â Myrerid. Ac um, croeso i chi ddwad. Ac just, wel, rhywbeth yn y dyfodol, cinio dewch a rhannu, um, 30th June, Mehefin, mis Mehefin, y diwrnod ar ôl mae Josie yn cael ei hodeinio, wrth gwrs, felly amser i ddathlu. Ac jyst y datganiadau cer dydd Iau, um, Alice bydd yn uh, chwarae telyn ac dyddiadau hyfforddiant diogelu os da chi eisiau mynd arnyn nhw. Felly, da ni'n dechrau efo'r brawddeg. Tri, tri llygaid pawb mewn gobaith atat ti, ac fe rhoi iddynt eu bwyd yn ei bryd. Yn enw'r Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân. Amen. Gras a thangnefedd a fo gyda chwi. A'th gadw di yng nghariad Crist. Aleluia, atgyfododd Crist. Atgyfododd yn wir. Aleluia. Tri llygaid pawb mewn gobaith atat ti, ac fe rhoi iddynt eu bywyd bwyd yn ei bryd. Gan gynullu ddathlu y cymun bendigaid y gogoniant heddiw, yn barato'n gan gyffesu ein pechodau. Ni sydd angen gras dolurus, iachais Duw ein gwneud yn gyfan. Ni sydd angen cariad dadlennol, darbwyllol Duw i buro ein anghyfiawnder. Ni sydd angen presenoldeb bywiol, gwaredol Duw i drigo ynom a'n rhyddhau. Dad Neville, yr ydym, yr ydym wedi pechel ar feddwl, gair a gweithred, a heb wneud yr hyn a ddylem. Mae'n wir ddrwg gennym, ac yr ydym o ddifrif yn edifarhau. Er mwyn dy fab Iesu Grist a fu farw drosom, maddeuia i ni'r cwbl aeth heibio, ac arwain ni yn ei ffordd ef i gerdded fel plant y goleuni. Amen. Yr holl alluog Dduw, a drygarhau wrthych, maddau i chwi, a'ch rhyddhau o bechod, a'ch cadw yn y bywyd tragwyddol. Amen. Gloria in excelsis Deo. Gweddïwn. Holl alluog a thragwyddol Dduw, yr wyt bob amser yn baratoch i wrando na ni i weddïo, ac yn arfer rhoi mwy nag yr ydym yn ei deisyf na'i haeddu. Tywallt arnom amlder dy drugaredd, gan faddau i ni'r pethau y mae ein cydwybod yn eu hofni, a rhoi i ni'r pethau ddaionus hynny nag ydym yn deilwng eu gofyn, ond trwy haeddiannau a chyfryngdod Iesu Grist ein Gwaredwr atgyfodedig. Amen. Darlleniad o lyfr proffwyd Hosea. Dewch, dychwelwn drachefn at y sanctaidd un. Fe'n drylliodd, ac fe'n iachâ. Fe trawodd, a fe'n meddyginiaetha. Fe'n adfywia ar ôl deuddydd a'n codi ar y trydydd dydd, i ni fyw ym mhresenoldeb Duw. Gadewch i ni adnabod, ymdrechu i adnabod y sanctaidd un. Y mae dyfodiad y bethol un mor sicr â'r wawr. Daw'r bywiol un fel glaw atom, fel glaw gwanwyn sy'n dyfrhau'r ddaear. Clywch air bywyd un byd. Diolch. Gras a thangnefedd a fo gyda chwi. Gwrandewch yr Efengyl Sanctaidd yn ôl Sant Ioan. Bryd hynny, meddai Iesu wrth ei ddisgyblion, Yn wir, rwy'n dweud wrthych, beth bynnag a ofnwch gan y Tad yn fy enw i, bydd ef yn ei rhoi i chwi. Hyd yn hyn, nid ydych wedi gofyn dim yn fy enw i. Gofynnwch, ac fe gewch, ac felly bydd eich llawenydd yn gyflawn. Yr oedd wedi dweud y pethau hyn wrthych ar ddamhegon. Y mae amser yn dod pan na fyddaf yn siarad wrthych ar ddamhegion ddim mwy, ond yn llefaru wrthych yn gwbl eglur am y Tad. Yn y dydd hwnnw, byddwch yn gofyn yn fy enw i. Nid wyf yn dweud wrthych y byddaf fi'n gweddio ar y Tad drosoch chwi, oherwydd y mae'r Tad ei hun yn eich caru chwi, am i chwi fy ngharu i a chredu fy mod i wedi dod oddi wrth Dduw. Daethum oddi wrth y Tad, ac yr oedd, ac yr oedd wedi dod i'r byd. Bellach yr oedd yn gadael y byd eto ac yn mynd y Tad. Meddai y ddisgyblion ef, Dyma ti yn awr yn siarad yn gwbl eglur, nid ar ddameg yr wyt yn llefaru mwyach. Yn awr fe wyddom dy fod yn gwybod pob peth, ac nad oes arnat angen i neb dy holi. Dyna pam yr ydym yn credu dy fod wedi dod oddi wrth Dduw. Atebodd Iesu hwy, A ydych yn credu yn awr? Edrychwch, y mae amser yn dod, yn wir y mae wedi dod, pan gewch eich gwasgaru bob un i'w le ei hun, am gadael i ar fy mhen fy hun. Ac eto, nid wyf ar fy mhen fy hun, oherwydd y mae'r Tad gyda mi. Yr oedd wedi dweud hyn wrthych y mwyn i chwi, ynof fi, gael tangnefedd. Yn y byd fe gewch orthrymder, ond codwch eich calon, yr oedd fi wedi gorchfygu'r byd. Dyma'r efengyl ein gwererol. Yn enw'r Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân. Amen. Meddai Iesu, codwch eich calon, rwy fi wedi gorchfygu'r byd. Dychmygwch am funud eich bod chi'n gadael gwaith i fynd am daith dramor, ac rhaid i chi adael manylion ar gyfer eich cyd-weithwyr. Beth i'w wneud os bydd rhywbeth pwysig yn codi? Sut i ymdopi os bydd rhywbeth yn mynd o'i le? Bydd rhaid i chi drio meddwl am yr holl bosibiliadau i baratoi am y dyfodol heb wybod yn unig beth all ddigwydd. Mae'n anodd, tydi? Weithiau mae'r holl drefniadau i baratoi ar gyfer mynd i ffwrdd yn para'n hirach na'r amser da chi i ffwrdd. Er enghraifft, yn dibynnu ar bwy sy'n mynd i ffwrdd, mae angen i ni yma benderfynu pwy sy'n agor y cadeilan bob dydd, pwy sy'n mynd i symud dodrefn pan fydd ei angen, pwy sy'n argraffu taflenni gwasanaethau, pwy sy'n arwain y gwasanaethau ac yn y blaen ac yn y blaen. Mae'r un peth mewn llawer o weithleoedd, dwi'n siŵr, ac ella cartrefi hefyd. Dychmygwch wedyn bod chi'n mynd i ffwrdd am byth. Da chi'n gadael teulu a ffrindiau, pob peth. Nid yn unig y mae'n rhaid i chi baratoi ar gyfer yr anhysbys, ond mae'n rhaid i chi gysuro y rhai rydych chi'n eu gadael. Dyma beth mae Iesu yn ei wneud yn y dan o'r ysgrythur rydyn ni newydd ei glywed. Mae'n trio paratoi y disgyblion ar gyfer ei ym ymadawiad. Yn waeth na hynny, ar gyfer ei farwolaeth. Mae o'n gwybod y bydd bywyd yn anodd iddynt. Mae nhw wedi bod gydag ef ers tair blynedd ac wedi mwynhau ei gwmni, ei amddiffyniad a'i gariad, ond rwan mi fydden nhw ar eu pen eu hunan. Byddai'n rhaid iddynt negodi'r byd hebddo, ac nid oedd y byd y ffordd y bwriadodd Duw iddo fod. Byddai bywyd yn anodd iddynt. Dylai Iesu eu paratoi ar gyfer pob posibilrwydd ac am bob creulondeb a oedd yn dod ei ffordd. Felly, mae o'n eu paratoi gyda geiriau. Beth bynnag a ofynnwch gan y Tad yn fy enw i, bydd ef yn ei rhoi i chwi. Er bod o yn ei gadael nhw, gallwn nhw dal ddibynnu arno. Gallwn nhw dal ofyn ganddo ac mi fyddai o dal yn ei harwain. Fe dysgodd sut i weddio. Ond gadawodd iddynt rhywbeth mor bwysig â gweddi. Fe'n gadawodd nhw gobaith. Gallwn meddwl am obaith mewn tri ystyr. Awydd am rhywbeth da yn y dyfodol, wedyn y peth yn y dyfodol yr ydym yn dymuno, a'r hefyd reswm pan rydyn yn credu y gall ein dymuniad yn cael ei gyflawni. Felly efallai y byddwn yn gobeithio am dywydd gwell yfory, ond mae'r tywydd braf heddiw hefyd. Ond mae'r tywydd braf yw ein gobaith. Felly mae'r haul yn gwenu yn ein gobaith. Ac efallai y byddwn yn gobeithio am heddwch yn y byd yn y dyfodol. Wedyn heddwch yw'r gobaith. A'r rheswm pam rydyn ni'n credu y gall ein dymuniad cael ei gyflawni yw Iesu. Mae gobaith yn rhoi pwrpas i ni, rheswm i gario ymlaen. Heb obaith, gallwn teimlo ar goll. Dyma beth mae Iesu yn trio ei wneud cyn iddo adael ei ddisgyblion. Mae o'n rhoi gobaith iddynt i gario ymlaen gyda'r gwaith peryglus o gyhoeddi'r efengyl i fyd nad yw eisiau clywed. Codwch eich calon. Yr wyf fi wedi gochfygu'r byd, meddai. Ond mae gwahaniaeth rhwng gobaith arferol a'r gobaith mae Iesu'n ei rhoi. Fel arfer, pan fyddwn yn gobeithio am rhywbeth da, ni allwn fod yn sicr y bydd yn digwydd. Os ydyn ni'n gobeithio am swydd newydd neu ennill y loteri, ni allwn fod yn sicr y bydd y gobeithion hynny'n cael eu gwireddu, yn anffodus. Da ni'n gobeithio heb sicrwydd. Ond nid yw gobaith Beiblaidd fel hyn, jyst awydd am rhywbeth da yn y dyfodol, ond yn hytrach, mae gobaith Beiblaidd yn ddisgwyliad hyderus am rhywbeth da yn y dyfodol. Wrth gwrs, dwi ddim yn sôn am ennill y loteri rwan. Mae gobaith Cristnogol yn ymwneud â phethau gwell na hynny, pethau sy'n para'n hirach na pres. Mae gobaith Beiblaidd yn edrych tuag at gymodi, cyfnod pan does na ddim gwahaniaeth rhwng dynoliaeth a Duw. Mae ystyr Beiblaidd gobaith yn wahanol i obaith bob dydd. Nid yw'n golygu ansicrwydd na diffyg sicrwydd. Yn hytrach, mae gobaith Beiblaidd yn ddisgwyliad hyderus am rhywbeth da yn y dyfodol. Ond mae gobaith yn anodd weithiau. Mae'n anodd i obeithio. Hyd yn oed os oes gynnon ni ffydd. Gallwn edrych o gwmpas ein byd ac yn teimlo anobeithiol weithiau. Mae rhyfeloedd yn parhau. Mae pobl yn dal i fod yn newynog ac yn ddigartref. Ac mae clefyd yn parhau i ddod â bywydau i ben yn rhy gynnar. Lle yw ein gobaith mewn byd fel hyn? Wel i fi, os da chi isio edrych am obaith, well i chi edrych at Dduw. Ac y ffordd i adnabod Duw yw edrych am gariad. Edrychwch am waith cariad, y bobl sy'n gwneud gwaith Iesu yn ein byd, y rhai sy'n bwydo'r newynog, sy'n gweithio dros heddwch, y rhai sy'n caru eraill mewn llawer o wahanol ffyrdd. Mae pobl fel hyn yn dangos, yn dangos gobaith i ni gyd. Ond mae ein gobaith yn y pen draw yw Iesu, a roddodd ei fywyd i'n hachub. Yn ein efengyl heddiw, mae o'n gwybod beth fydd yn digwydd yn y dyfodol. Nid yn unig yn y dyfodol agos, neu yn y blynyddoedd i ddod, ond ar yr adeg honno pan fydd popeth yn cael ei gyflawni ynddo ef. Mae'n gwybod y dioddefaint sydd i ddod, ond hefyd yn gwybod nad dyna'r diwedd. Codwch eich calon, yr oedd fi wedi gorchfygu'r byd, meddai Iesu. Geiriau i rhoi gobaith i'r disgyblion pan fydd eu bywydau'n teimlo'n anobeithiol. Geiriau i ni, hyd yn oed heddiw, pan fyddwn yn teimlo'n ddi-ymadferth yn y byd rydyn ni'n byw ynddo. Felly, pan mae'r bywyd yn anodd ac yn dywyll, cofiwch geiriau Iesu. Codwch eich calon, yr oedd fi wedi gorchfygu'r byd. Amen. Ar y cyd, gadewch i ni gadarnhau ein ffydd. Yr wyf yn credu ac yn ymddiried yn Nuw Dad, a greodd bopeth sydd. Yr wyf yn credu ac yn ymddiried yn ei Fab Iesu Grist, a brynodd ddynol rhyw. Yr wyf yn credu ac yn ymddiried yn ei Ysbryd Glân, sy'n rhoi bywyd i bobl Dduw. Yr wyf yn credu ac yn ymddiried yn un Duw, Dad, Mab ac Ysbryd Glân. Amen. Gyda'n holl galon a'n holl feddwl, gweddïwn ar Dduw. Y Pasg hwn, yn dy gyfodiad o Grist, cofiwn dy swper olaf a sefydlu dy gymun ar gyfer yr eglwys. Wrth i ni dy addoli yma ar y cyd, gweddïwn am gymuneb yr eglwys y dyddiau hyn. Gweddïwn dros Andrew ein hesgob, dros David ein dampar esgob cynorthwyol, a thros fywyd dyddiol y Gadeirlan ac Eglwys y Groes. Er mwyn i lawenydd adfywiol dy atgyfodiad ein hadnewyddu a'n cynnal yn ein addoliad a'n gweinidogaeth yn y lle hwn. O Dduw, yn dy drugaredd, gwrando ein gweddi. Y Pasg hwn, yn dy gyfodiad, o Grist, cofiwn dy glwyfau gogoneddus a gweddïwn i ti guddio ynddynt y mannau toredig yn ein byd. Gweddïwn dros y rhai sy'n dioddef rhyfel neu drychinebau naturiol, yn enwedig y dyddiau hyn pobl Israel, Gaza, Ukraine a Sudan. Fel y gall eu hofnau eu trawsnewid yn obaith gan olau dy atgyfodiad. O Dduw, yn dy drugaredd, gwrando ein gweddi. Y Pasg hwn yn dy gyfodiad o Grist, cofiwn dy ddioddefaint ar y groes, a chofiwn dy aberth a wnaethpwyd er maddeuant pechodau'r holl fyd. Gweddïwn dros bawb sy'n diodda, dros bawb sy'n glaf, dros dy gwan a'r rhai sy'n agosáu at ddiwedd eu hoes. Yn ein cymuned ni, gweddïwn yn enwedig dros Svetlana, Niol, Barbara Watson, Cliff, Melanie Hibbs, Anne Parry, Sue Edwards, Jane Roberts, John Parry Jones, Shirley May Williams Jones a John Watkin Jones. Ac yn nhawelwch ein calonnau, rydym yn enwi'r rhai y gwyddom sydd angen dy gysur a dy gryfder. O Dduw, yn dy drugaredd, gwrando ein gweddi. Y Pasg hwn, yn dy gyfodiad o Grist, cofiwn dy fedd gwag, a gorfoleddwn yn dy fuddugoliaeth dros angau. Yn y gobaith cryf a chadarn o atgyfodiad i fywyd tragwyddol. Gweddïwn drost yr amadewedig ac ymhlith y rhai sy'n annwyl i ni. Gweddïwn dros Nerys Jones, Gedimanas Kirkilias, John, Sean Muldoon, Kieran Muldoon, Sacynthia Devi a David Tomlinson, a fu farw'n ddiweddar, a thros Jack Waddle, Florence Waddle, James Anthony Dean, John Owen, Selwyn Môn, June Kelly, Chrissy Yates a Jennifer Ann Newell, y cedwir eu gwyl coffau y dyddiau hyn. Gorffwys tragwyddol dyro iddynt o Dduw, a llywerched goleuni tragwyddol arnynt. Gorffwysed hwy mewn tangnefedd, a chyfodi mewn gogoniant. Y Pasg hwn, ymunwn â'r creadigaeth gyfan i ddathlu ein Gwaredwr atgyfedig, Unwn ein gweddïau â rhai Mair, Mam Duw, Deiniol, Seiriol, Cadfan, a holl saint Enlli. Cyd-weddïwn, Dad trugarog, derbyn y gweddïau hyn er mwyn dy fab ein gwaredwr Iesu Grist. Deuwn i'r fangre hon a'r bara sy'n gynhaliaeth. Deuwn i'r fangre hon a'r gwin sy'n mwneiddio. Gras a thangnefedd a fo gyda chwi. Dychefwch eich calonnau. Diolchwn i'r Arglwydd ein Duw. Iawn yw rhoi i ni diolch ac clod. Iawn yn wir, ein dyletswydd a'n llawenydd bob amser ac ym mhob lle, yw diolch i ti, Dad sanctaidd, holl alluog a bythfywiol Dduw, trwy Iesu Grist, ein Harglwydd. Ef yw'r gwir oen Pasg, a abethwyd drosom ac a gymerodd ymaith bechod y byd. Trwy ei angau dinistriodd angau, a thrwy atgyfodiad fe adferodd i ni fywyd tragwyddol. Felly gyda llu'r angylion, a holl gwmpeini'r nef, cyhoeddwn ogoniant dy enw, ac ymuno â hwy yn eu hemyn di-derfyn o fawl. Pob moliant a diolch i ti y gwir a'r bywiol Dduw, creuwr pob peth roddwr bywyd. Lluniais ni a dy ddelw dy hun, ond yr ydym ni wedi difwyno ddelw honno a syrthio'n brin o'th ogoniant. Rhoddwn diolch i ti am anfon dy fab i rhannu ein bywyd ni. Fe'i hildiais i farwolaeth fel y cai'r byd ei achub, a'i atgyfodi oddiwrth y meirw fel y bywyn ei fyw ynddo ef, ac yntau ynom ninnau. Sancteiddia a'th ysbryd y bara hwn a'r gwin hwn, dy roddion i ni, fel y bont i ni yn gorff a gwaed ein Iachawdwr Iesu Grist. Y nos y bradychwyd ef, cymerodd fara, ac wedi rhoi diolch, fe'i torrodd, a'i rhoi i'w ddisgyblion gan ddweud, Cymerwch, bywtewch, hwn yw fy nghorff a roddir drosoch, gwnewch hyn er cof amdanaf. Yr un modd ar ôl swper cymerodd y cwpan, ac wedi rhoi diolch fe'i roddodd iddynt gan ddweud, Yfwch o hwn, bawb, oherwydd hwn yw fy ngwaed o cyfamod newydd, a dywelltir drosoch a thros lawer, er maddeuant pechodau. Gwnewch hyn bob tro yr yfwch ef, er cof amdanaf. Cyhoedd yn ddirgeledd y ffydd. Bu farw Crist, atgyfododd Crist, daw Crist mewn gogoniant. Fel y gorchmynnodd ef i ni o dad, yr ydym yn cofio Iesu Grist y Fab, gan gyhoeddi ei farwolaeth fuddugoliaethus a chan ymlawenhau yn ei atgyfodiad, a disgwyl iddo ddod mewn gogoniant. Deuwn â'r bara hwn a'r cwpan hwn i ti, derbyn ein habeth o ddiolch a moliant. Adfer ac adfwyed y holl bobl. Adnewydda ni a phawb y gweddïon trostynt, a'th ras a'th fendith nefol, a derbyn ni yn y diwedd, gydath holl saint, i'r llawenydd di-derfyn hwnnw a addawyd i ni gan dy Fab, ein Harglwydd Iesu Grist. Trwyddo ef, gydag ef, ynddo ef. Yn un dod yr Ysbryd Glân, eiddo ti, Dad holl alluog, yw pob anrhydedd a gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Fel y dysgodd ein iachawdwr ni, gweddïwn yn hyderus. Ein Tad, y rhwn wyt yn y nefoedd, sancteiddia dy enw, deled dy deyrnas, gwneled dy ewyllys, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara bynyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y maddeuwn ninnau i'n dyledwyr, ac nac arwain ni i brofedigaeth, eithr gwared ni rhag drwg, Canys eiddo ti yw'r deyrnas, a'r gallu a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Dy gorff atgyfodedig yn ein plith, adweinir yn nhoriad y bara, dy glwyfau gogoneddus, o ba le y llifodd gwaed yn nodau dy gariad. Dy eiriau i ni o dangnefedd yn gryfach nag angau. Tangnefedd y bythol Dduw a fo gyda chwi bob amser. A'th gadw di nghariad Crist. Rhannwn arwydd o dangnefedd. Tangnefedd. Tangnefedd. Corff Crist. Gwaed Crist. Haleluia, Crist ein Pasg a aberthwyd drosom. Felly boed i ni ddathlu'r ŵyl. Haleluia. Gras a thangnefedd a fo gyda chwi. Bydded i ddiwr tad, y cyfodwyd Crist oddi wrth y meirw trwy ei ogoniant, eich rhyfhau i rhodio gydag ef yn ei fywyd atgyfodedig, a bendith Duw holl alluog, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân, a fo yn eich plith, ac adrigo gyda chwi yn wastad. Amen. Awn ymaith mewn tangnefedd. Haleluia, haleluia. Yn enw Crist. Haleluia, haleluia.